Bueno, esta nevera me presentó fuga interna. Ya la encontramos. Aquí le hice yo la prueba de las 350 libras de presión. Le metí 350 libras de presión. En toda esta tubería no lo tenía. Sin embargo, le suspendí la línea interna y se la coloqué externa para tener más seguridad. Y esta mañana le metieron, esto es una soldadura, una pega que le hicieron un cliente, un técnico en pasado. Quemó fue la nevera, la quemó. Yo utilizo otro método para soldar mucho mejor. Y acá es donde encontramos la fuga, aquí. Y este es el capilar, le encontramos la fuga aquí, en este sitio, por aquí por debajo. Entonces, aquí vamos a ver, después del pegante, a ver cómo queda. Pero hasta ahorita vamos muy bien.